Pasian amah dang om lo hi. Amen. Amah sangin a zaw a kilawm zaw dang zong om lo hi. A phattak le a biaktak zaw zong om lo hi, ute. Hih zah itna lian Pasian i phat khak kang na hamphatna ding a dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang vanah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang a ahi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang vanah Topa na lian hi. Sim lei le thang vanah zong thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang a ahi. Hong pia un, hong pahtawi un, a siangtho vanglian Topa aw. Sang pen mah aw, hong liansak un. Aw nang bang Tua kilawm i Topa khut bengin pahtawi khawm ni. I awte sang khatin khatvei pahtawi khawm lai ni. Halleluiah, na kilawm hi. Hong bia ung ei, hong phat ung ei Topa, hih lai munah nang bang kua dang om lo. Nang banga lian om lo, nang banga siangtho om lo, nang banga zahtak huai kihtak huai om lo. Ori mira rama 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 rama. Halleluiah, ukzawhna, vangliatna, thuneihna, phatna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi Topa. Halleluiah, halleluiah. Lamb of God, Lamb of God. Oh, we worship you, we honor you. Nang kong liansak uh hi. Nang na hoih hi Topa, halleluiah. Nang bang kua dang om lo, Topa nangmah kong bia khawm uh hi. Amen. Na min siangtho hih lai munah ka liansak uh hi. Amen. Na min siangtho hih lai munah ka sangkhai uh hi. Amen. Oh, nang bang Pasian, kote leltak hong phatsak, hong pahtawisak Topa na hoih lua hi. Amen. Amen. Halleluiah. Lei zam nei in, mihau miliante in gui le zam nei in, vanglian galkap bu kumpi nasem le zam nei in, amaute tawh a kisukha ding, a kisawhkha ding mite a tuamin om mah taleh, tuni-in a Tapa Jesu tawh leipi vanpi a bawl a siangtho a Topa, tuni-in nangmah tawh hong kizomsak, nangmah tawh hong kisukhasak Topa. Amen. Oh, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Phat hi, pahtawi ding na kilawm hi. Amen. Oh, halleluiah. Ute, naute, nute, pate, pite, pute, nungakte, tangvalte, nute, pate, oh, tuni i Topa eite kisukha in, amah phatna sung, amah pahtawina sung nang le kei hong kihelsak i Topa lian lua hi. Amen. A hehpihna nang le kei a ding kicing lua hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hong pia un, hong pahtawi un. Lungsim khempeuh. A siangtho vanglian Topa aw. I khut siangthote lamto ni Topa lamah. Sangpipa aw, hong piangsak un. Aw nang bang, aw nang bang, kua dang om lo. Aw nang bang, aw nang bang, kua dang om lo hi. A tawpna ding i lungkim pen san pahtawi khawm ni. Pahtawi un. Amen. A siangtho, a siangtho vanglian Topa aw. Sangpenpa aw. Sangpenpa aw. Hong liansak un. Aw nang bang, aw nang bang, kua dang om lo hi. Aw nang bang, aw nang bang, kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo Topa. Nong itna tate nangma maipha sungah, nangma vangliatna, nangma cihtheihna, nangma sianthona hong pahtawi khawmsak, hong bia khawm, hong phat khawmsak Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Kote laizang a Kha Siangtho tawh hong om in, hong hopih in, hong khoih, hong lawng Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Pa aw, na tate nong it mahmahna tu zingsang a thakin khatvei nong lah kik manin na tungah lungdamna kong ko hi. Pasian Tapa Jesu aw, kote adingin singlamteh tungah nuntakna buppi hong pia in, tuni dongin Pa taklamah kote ading siampi lianpen hong sepsak, kote tawh hong omkhawm den Jesu Khazih aw, pahtawina biakpiakna khempeuh nang tang tawntung ta in. Amen. Kha Siangtho Pasian aw, nong ompihna kote manphatna hi. Amen. Nong ompihna kote lametna hi. Nong ompihna kote thungetna hi. Hong guaksuaksak ngei lo. Maitai taka hong dot a sarte tungtawnin hi taleh, Bible study ah thungetkhopnate ah, phatna pahtawinate sungah kote laizangah la hong sa in thu hong gen in, mimal khat sim hong khoih hong lawng Kha Siangtho nang tawh lungdamna kong ko hi. Amen. Ka neih lai hun khempeuhte uh zong Topa hong kipulakin mimal khat sim a neu pen a lian pen dong tungah nong sukkhakna, nong lawnkhakna hong ngahsak kim ciat ta in. Amen. Dahna sunga om Topa, tu laitakin a Pa Sum Khaite innkuan ahi zongin, a pianna nu nusiat nangin dahna sunga om, aw Nu Mawi le Pa Cinpite innkuan tungah tuni kote nong ompih mah bang a om omna mun uah nong ompihna lamdang Shalom, nangma kiang pana pai daihna nopna thupha hong piaksak ta in. Amen. Zato inn a om Topa Pasian, Pa Mung tungah ahi zongin, nau nei thak khempeuhte tungah ahi zong, damlo zawngkhalte, thong sunga om Topa, Sian Nuamte, Sum Mangte, Giang Mungte a kipanin ah Topa Biak Lalte adingin nangma kiang pana pai tuni hih lai munah daihna nopna ompihna nong tansak mah bangin amaute tungah zong nangma ompihna hangin nopna bukim hong tungsak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang hi ta hen. Amen. Jesu min suangin lungdam ko-in, hih Times Square Shopping Mall pi sungah nang hong bia in ah nang kong phat khawm uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Mi nga peuhmah nohset inla nuam taktak ei. Topa it nu, Topa it paite na kici unla, golpipi in na kimaitau inla na tusuk vo, na ziat na vei na nung na mai-ate kiangah. Amen, amen, amen. Pasian tanu, Pasian tapate, Pasian itte, nakpitak lungdam. Neltakin a hong makaih worship team-te, musician-te, media-te, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nasiatakin tuang zatsaksa mah bangin ah, leimong dongin ah evangeli adingin Jesu Khazih singlamteh sisan manpha vangliatna tangko dingin Topa tate hong zatsak ngiat ta hen. Nakpitak lungdam a ngei guai, i khutte lamto zihziah ni ei leh. Leitung kim le pam a den a Sia Thang Tan zong gen, zinlinna mite si ziahziah tu laitak, amaute zong Topa maipha ngah lo hi loin, Topa'n amau mun amau gam adingin mi pawlkhatte van inn nuamah a sam hun hi mawk ding hi. Tuni Topa nang le kei khut hong lamtosak zihziah lai hi. Halleluiah. Leitung mibupte tua Topa maipha i vekpi-a hong pia hi. Tuni eite hong pia tuam ci zong hi tuan lo, i vekpi-a hong pia hi a, a telte adingin ah tua Topa hoihna lamdang diak se hi. Halleluiah. Shalom nopna khatvei muak khawmin i gam sung in, Malaysia gam sungah innkuan i bangkua i pawlpi sungah nasiatakin awngkhawm ne, khat, nih, thum. Shalom. Khatvei lai. Shalom. Leitung buppi adingin Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan na bangkua sungah hong tung ta hen. Sia Thang Tan hong gente lakah thupi sa mahmah ing. Lungsim i cih pen Topa bek tawh kisai hi. Halleluiah. Daihna nopna i cih pen sum tam mahmah napi-in kidai lo, kinop lo thei hi. Galkap khut sung, ahih kei leh democracy, ahih kei communist, tuate pen ei khel thei lo a, Topa thuneihna nuai ahi in ah, tua khempeuh in khek zo lo ding a, zinlinna tsunami te a kipan ihmut kalin kuaman theng zo lo ding hang a, ahi zongin ah Topa cinna kepna sungah a omte pen a khamuang hi ziau hi. Halleluiah. Tuni-in tua khamuanna hong pia Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Gambel mi i hih phial hangin ah, gambel i hih nangawn hong kimangngilhsak in, ama thu sungah nuam hong sasak, a biakbuk siangtho sungah hong lungkim hong lungdamsak i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua pen tuni khang khat i dam sung a thupi mahmah ahih manin a khahsuah lo dingin Topa in mimal khat sim a thakin thupha hong pia ta hen. Khai le tuni biakinn, Times Square biakinnpi sungah khatvei lian kong kikhopna hi a ci om kha hi a guai. Thupha hong pai nuam ung ei, kisuang lo tak angtang takin Pasian tanu Pasian tapa teng ding zihziah vo le, kua teng i om kha? I om kha hia? Pa Kim. Nung lamah zong khat muai na ding, na dingsak lai vo, kua teng om lai? Hih lamah khat, nih, thum, li, nga, guk. Om lai hia? Veilam pangah. Ok. Na om uh leh kisuang lo tan na ding unla. Hih lamah zong khat om maw taw, sagih. I vekpi na no na kidawh unla, ko thupha hong paih ding hi ung. Pasian mi siangtho hih zan thupha hong paih ding cih pen na leitang hong dam ding hi. Halleluiah. Denin leitang a damsakpa, leitang a puahpa, hoihpa Bible study za hi hang. Na leitang ahi na phung, na nam, na zung, na mam Topa in thupha hong pia ding. Halleluiah. I khutte zal zizen, lungsim takpi tawh Pasian mite thupha ngah tawn ci ngiat ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khatvei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Na tu kik vo le nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam. Ina, tuni i hun khempeuh i gawm ni ahih manin maw taw, thuzaksakna khat hong nei pak ning ina, tukal sung Kawl service ahi zong ina, nili ni service ahi zong ina, Sani ni thungetna pen i biakinnpi sungah kinei thei lo ina, Sani ni thungetna bel HLC hall ah kinei veve ina, ahi zong ina, Tuesday zan Myanmar service le Thursday zan pongman i service pen kinei thei lo hi. Bang hang hiam cih leh, i biakinn kipuah, Shamalin biakinn pen i Topan hong khoihna, hong lawnna, a hoih pen, a lian pen, a siangtho pen pa tawh i kisukkhak nai tak ciang, a hoih pen a sep ding kilawm ngiat ahi cianga, halleluiah. Tua hi tak ciang ei lam pan siam in siam tak ei la, a hoih pen ding deih maninah, i zepzep le lam e sang kikai na kiman zo lian lo ahih maninah service te a ki-cancel hi. Zani tak dongin, den a i worship team te worship la taih kawmkawm, biakinn phuah kawmkawm inah maw taw, kisem khawm ziahziah inah, kei bang Topa hoihna tampi tak na mu ing. Inah i deihdan lian i man nai loh hang inah tuzan pen Shamalin biakinnpi ah, inah khangnote i special program maw taw, khangnote makaihna tawh i vekpi a kha sua khangno hi hang, halleluiah. A pai lo om thei lo ding, i biakinn zong a semte inah, ya, a khangam pen pan khangmoi pen nong kithuah inah maw taw, i sep khop ahih maninah tua lai munah, biakpiakna lui khawm ding hi hang cih zong thuzaksakna kizasak hi hang. Biakinn phuah a hong kuan khempeuh, a kialkha khempeuh, a kimat tawl thungetna tawh ahi zong inah Topan a tate thupha hong piaksak ta hen. David bangin ah ka biakinn Topa ding mun ka muh matengin ka inn sungah ka lut kei dinga, ka lupna khan ka zuan kei dinga, ka mitkhute ka kikhupsak kei ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Biakinnpi a dinga i kinna, i thabeite, i sumbeite, i hunbeite i Topan a lamdang thupha hong piaksak ngiat ta hen. Inah kei bang angtang mahmah, a diakin kei angtang phadiak ing, bang hang hiam cih leh a neu pen le a lian pen kikholhkhopna mate. Hiah sang pen pa en khai tabeh khong suak zel. Khat veivei le hiah papau tabeh suak phei zel mate. Khat veivei le hiah thangthangte pawl biakinn ah maw taw, pakhaite pawl caya pana amau tabeh kisuak zel inah sia tawmcik na liah kei sin aw hong ci zel maw taw. Ei zong kisaisak nuam inah i pai phei le lawmte, hih lam na kin sin aw sia. Nuam lo lel hi, halleluiah. A neu a lian kithuahkhopna pen nop cih taka nuam maw taw. Hi inah, i puah ding i maban om lai le siate, upate, makaite na zong maw taw hong zasak lai dinga, tua lai munah pangkhawm lai ding hi hang. A diakin ah tu tunga i biakinn pen, engineering siapa i neih mate, pawlpi ah mi manpha mahmah khat i neih ahi. Khai, khai in kikhawm khai a tuni. Amah zong gim mahmah ding. Tuni ing pai kha lo hi cinah Ciangnu u pen maw, khai i idea zangin ah biakinn i puah hi inah Topan tua bang i pawlpi mite sungah idea hoih, pilna siamna a kicing hong piaksak Topa minthanna ngah ta hen. Biakbuk a lam ding uh tak ciangin ah Mosi kiangah mate khutsiamte khawng a kipan Topan a kisam bangbang a piak mah banga, Zesia pawlpi a ding a kisam bangbang Topan a hun hun hong puak hi. Halleluiah. Khatvei i biakinn thak lopna inah Topa tawh lungdam ko na, khut beng khawm ziahziah nei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua khut a beng ziahziahte Topan tua biakinn sungah biakpiakna na lui tak ciang amah hong kipulak henla, naitakin nangmah hong khoih hong lawng ta hen, hong hopih ta hen. Na masuan gei hong kilamdang ding hi ngiat mawk hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Khai le thuzaksak nading a dang om leh siate na, hong zasak in cin maw taw. I hunte a banbanin Sunday school pan ahi zongin, choir pan ahi zongin ah, a ban a banin khut bengin a muak khawm ziahziah ni ei guai. Hong pai ziahziah vo le. Choir te hong ding un la maw taw, khut bengna tawh muak ziahziah lai ni ei. Nasia mahmah choir sin hun ding mang om lo zazen maw taw. I biakinn kipuaina ahi zongin ah, a hit thei dan, a lem thei dan ah amau, hun la in maw taw. Nakpi tak thupi hi. Etlawm takin ah Pasian min phat nang nei, church choir te, ahi zongin ah makaihsakte, Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Mailam ah zong Topa min phat nading ahi zongin ah Pasian min a phat zo semsem dingin ah zong Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni in ah i thuphate i sim ma in ah mate thuzaksakna, ken ka phawk khak teng nei pak ning in ah, den in ah siapa in a pulak mah bangin ah mate, Nu Mawi pianna nu hong nusiatna hangin ah zing ciangin ah hehnepna hun kinei ding a, tua ding a hun pen nai 2, nitak nai 2 a kipan ding hi cih maw. Tua kizasak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah ni thum, ni nih, Monday maw, tua pen ni khat ni, ni nih ni ciangin ah Pa Sum Khai Ping nusiatna hangin ah hehnep hun bawlna kinei ding a, tua pen sun 12 in ah kipan ding hi cih khat zong kizasak nuam hi hang. Tua hi manin ah pawlpi sungah mate a om i sanggam u le naute, i pawlpi mipite pen ei a dingin ah Pasian hong piak sanggam u le naute hi mah bangin ah dah hun ah zong eite in ah dahpi in ah itna lak ciat ni ci-in ah kizawn pha nuam hi hang. Tua khit ciangin ah pumkhat suahna mopawi zong om ei maw. Tua pen leuleu ciangin ah inn ah nei ding ahih manin ah i lungdampihna in ah hong pulak ning in ah mate, Tang Hau Muan Kim le Lia Thang Ngaih Niangte pumkhat suahna zong maw, inn ah kinei ding hi cih khat zong maw, i lungdampihna in ah kipulak nuam hi hang. Tuni in kikhawm kha na le amau? Kikhawm kha na? Hau Muan Kim le Thang Ngaih Niang kikhawm kha lo maw? Hi in ah amaute zong lungdampih mahmah hi hang cih zong pulak nuam hi hang. Hi in ah pawlpi sungah nopna dahna ahi zongin ah khat veivei ciangin ah kituak kha zel hi. Ahi zongin ah tuate pen leitung ngeina ahih manin ah eite in ah mate a lungdamte lungdampih in ah a dahte dahpih ngiat ding hi hang ci-in ah zong kigen pha nuam hi hang. Tu-in ah Topa hong piak thuphate lak panin ah ama gam a dingin ah eite in ah i lungdamna zahzah, Topa tungah i itna zahzah mate piakkhiatna hun hisak ding hang a, ken apna hong nei ning. A nungta a vanglian Pasian Topa, nang tungah lungdam kong ko uh hi. Kote nangman thupha nong pia a, cidamnate hong pia in ah tuni in ah hih lai munah nangma biakpiakna hunte ah Topa nangma min phat theihna ahi zongin ah, aw, nong piak thuphate sim theihnate Topa nangman a thakin ah hong pia kik na hih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nisimin ah ka nek ka dawn dingte uh Topa nangman nong sik a, silh le ten dingte uh Topa nangman nong sik a, tu-in ah zong Topa nangma gam a ding ahi zongin ah nangma kong itna zahzah uh Topa piakkhiat theih nangin ah, aw, sum le paite zong Topa nangman hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Zat ding bek hi loin ah Topa piakkhiat ding sum le paite zong Topa nangman hong pia zel na hih manin ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah nangma kong itna uh le Topa, aw, nangma tungah Topa ka lungdamna uh kong ken uh Topa, sawm a khatte ahi zongin ah, mission a ding ahi zongin ah, Khazih aituam a ding ahi zongin ah, inn a banzalte, nupi talentte a kipan, citpiakna street ministry a ding a kipan Topa, nangma min tawh kong ken uh hih sumpi khempeuh Topa nangman a siangtho a namtui in ah hong sangsak ngiat ta in. A piakhia na tate mimal kim nuntakna sungah zong hih bangin ah a piakkhiatnate uh hangin ah nangma itna a tel semsemna uh le nangma upna sungah kip semsem in ah nangma zia le tongte tel semsemna Topa nangman hong hisak ngiat ta in. A kizat a kizeknate ah zong Topa nangma minthanna na vangliatna hong musak in. A dam lo mite in ah damna a ngahna sum le paite Topa nangman hong hisak ngiat ta inla, thanem mite in ah Topa nangma kiang pan hong pai thahatnate ngah ngiat in ah, lampial mite in ah zong Topa lam man ah, aw, a tot theihna sum le paite Topa nangman hong hisak ngiat ta in. A kizek a kizatnate ah zong na minthanna na vangliatnate Topa nangman hong musak ngiat ta in. Tua bek hi loin ah Topa, tuni in ah nangma biakpiakna sungah nangma biakbuk etlawm takin ah om theih nangin ah pakhing tawh biakpiakna hong lui, aw Topa, nangman na tate Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Nupi talent pongman takin a khia na tate mimal kim ahi zongin ah, a khia zo nai lo na tate mimal kim ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta inla, hih bangin ah a piakkhiatnate uh tungtawn in ah zong Topa, aw, supna bainate hi het loin ah, aw, nangma hoihnate a muh semsemna le a mailam hunte ah zong a piakhia zo semsem dingin ah, nangma maipha mu semsem dingin ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah nangma khe pungah kong ken uh hih piakkhiatna khempeuh nangman thupha hong hisak ngiat ta in ci-in ah nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi. Amen. Jesu in hehpih hi, amaute hon ding hi. I phatna, biakpiakna, i lasaknate, i piakkhiatnate Topa Pasian in ah huh ding, panpih ding, dawhkhiat ding a kisam mite suahtakna hisak ta hen. A tangtawpna i simkhawm sin hehpihtakin en khang langsak lai sin vua le ka lungsim hong sukha peuhmah ve aw hih lai in ah. A tangtawpna nihna den a Satan hencipsa cihte tung lian a pen tua ma deuh a hong pai verse pen lian mah taw. I vekpi in simkhawm sin ni ei guai. I piakkhiatnate khawnkhong ngei lo ding. Halleluiah. I mission bomte khawnkhong ngei lo ding. Halleluiah. Topa ading a nei lo pipi mah i piakkhiat pen vantungah zong kengto lai ding, manawhto lai ding hi hang. Amen. Ei, vekpi in simsawk, Zoltete in damtakin cih pen a diakdiakin kei adingin ah sermonpi khat aw hi hi cih mah taw sang ka hih manin ah i vekpi ading thupha suak ding lamen mahmah ing. Ok, vekpi in simkhawm ni le khat nih thum. A sia ding honkhia in, phamawh sep loin, sepzawh nang thang pia ding Topa in. A verse pen mah taw, a verse om pen om lai hia. Ok, a kawcik lampi pan simkhawm ni maw le. Lampi ah zol teitei inla, hilh in ama tang Topa si khin ta, evangeli hi ei, halleluiah. Khatvei lai a nuai ah. Khatvei simkhawm lai ni le. Khat, nih, thum. A kawcik lampi ah zol teitei inla, hilh in ama tang Topa si khin ta. Halleluiah. A sep ding hilh lo ding, ama tang ding Jesu si khin ta hilh ding. Halleluiah. Tua pen evangeli lungdamna thu hi. Tuni in ah hih tungtawn i piakkhiatna, i sepkhiatna dentak ciah upate siate na tukhawm ding ung a, Topan kha guk sung hong tonpih, hong paipihnate na simkhawm ngiat ding hi ung. Halleluiah. Thupha sim meeting kum lang neikhawm ziahziah ding, makai teng zong thuzaksakna kinei hi pah hi hang. Dentak ciangin ah a kihuh theite kihuh ziahziah in ah mah taw, a man i kipat baih theih nading a hangin ah ZCA te pen hun a hawm thawh ngiat te hi ve. A hangin hun hawm thawh lua kipan khin ta, biakinn a kikhawm ni hong tung ta. Tutna gual ziahziah hi den kei cia mah taw. Tua cia kum lang meeting tawh gawm ding hi lailai tak cianga pongman meeting bek zong a man zo taktak lo. A hangin ah i thupha sim ding tam lua. Halleluiah. No teng mah i piakkhiatna, no teng mah i sepkhiatna a sim ziahziah hi ung ei. Tuni in kikhawm kha lo pawlpi mite zong lai sung pan nung et zenzen uh leh Topan thupha hong pia ta hen. Ei hih theihna ciat panin i pawlpi ah service li vei bang om in ah, khatvei teitei biakpiakna lui ding cih pen ei lunggulh mahmah hi. Tuate lah na piakkhiatnate uh, i sepkhiatnate Topan hong zawhpihte dentak ciang na sim ziahziah ding ka hih manun ah, tua zong makai mimal khat sim zong ka nasep hi ei ci-a khawlsuak ngiat a, biakinn ah Topa hong piak thuphate pawlpi buppi tang ei tengin a sim masa ding i hih manin ah, Jesu min tawh tua makai teng, upa makai, nupi makai, khangno makai teng mah tawh leaders group a om khempeuhte khatvei a thakin ah kizatsak in ah, i Topa Jesu min tawh a kizawn hi hang. Topa hong zawhpihsate simkhawm ding, simsim mai ding, Topa hoihna, Topa vangliatna. Tu zingsang Bible study sungah Pasian hihna cih a tawpna, Pasian cih tawh ka khup lianlian leh 12 sisat om in ah, nakpi tak tha ngah ing. I Pasian pen a hihna simsim leng a tam semsem pa hi. Halleluiah. I sim ngei kei leh tawm kha ding. Simsim leng amah pen leitang a damsak pa, leitang a puah pa, mualte a zem pa hi mawk. Tam na tam lua, a suk daudau kai ve. Tuni na Pasian hoihna a simsim a patpat a cim ngei lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam. Pawlpi ah Monday ni zan sim thunget om a, nai 8 pan nai 9 kikal hong pai in. A diakdiak piangthak cilte follow up i cih pen tua hi pah lian hi. Kihilh thapai tawh kipicing zo lo ding a, nang tektek in na sik tak ciangin ah picing ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah piangthak cilte kei kha sungah mainawt nuam ing na cih leh i bulletin sung na en lecin uh i thunget hunte om in ah, Monday ni zan, Tuesday ni zan, mah tawh ni thum ni, tua khit tak ciang a diakdiak Sani ni hong paikhawm, Sani ni zong nupite, Nupi khempeuh Topa thain thupha hong pia ta hen. Sia Lian Bawi in, Sia Lian Bawi i thungen hong taitai khong na sang nop le hong pai ngiat ding. Halleluiah. I kitaitai loh hun om lo kei ding ahi ve. I kinusiat hun om ding ahi ve. Pasian mite pen pai cih taka a kipaipai tak cianga, halleluiah, hei, i kimuhmuh loh hun hong om peuhmah lo lel ding hi. Topa Kha Siangtho a thakin hopih ngiat ta hen. Cimtak liang mah Topa min phatkhawm ding, Pasian kammal tawh man lo i kisakte kitai ngiat ding. Halleluiah. Zingzing ia zikhaw a vak ciang ding bia Topa in hong koih hi ngiat lo. Pandan Zaya vengte Topa thain thupha hong pia ta hen. Ngia zikhaw a busy kei den ding beka Topa in koih hi lo. Na pasal a ding, na tate a ding, nang Topa na maipha na zon loh phamawh ding hi. Halleluiah. Topa maipha zong ding. Kei le ka innkuan Topa hun khat a cia tua i a det World Cup sung khawng na tu na tate mu ding hi teh. Amen. Tua zah dongah upna i neih nadingah ei pen Topa tawh kizomzom mai ding, kizomzom mai ding. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Pandan Zaya ka veng luite ta cia mai ngap kai tai cianga ka cih bek hin maw. Veng khempeuh zong kigenna hi pah lian e. Nipi ni pen upa bekbek 94, 100 cih bang kipai khawm a, upa ka cih tak ciang picing sa maw. Inn tungah naupangte, ei pen 100 i phak le amau pen 150 phai pahpah lian. Tua hi tak cianga Pasian maipha kizong khawm. I Sunday school sia siamahte in Nipi ni bek pattahsak lo, Sani ni zong nasia takin ah a lungsim uh degree 100 dong khin to bang pattahsak hi ei. Mate, Sia David gen thei zel, ei a te pen sik nangawn a kuaitan zote hi mawk ahi ve. Hat hi mawk ahi ciang. A manna lamah a zat theih nadingah ei Topa tawh kizomzom ding. Halleluiah. Hat luate a bangci lawmlawm cia phunphun san bek lo dingin ah, lambel lak ding, thu hilh ding ahi hang. Tua mahmah i thuhilhnate, i khaici tuhnate dia Sia Thang Than gen vele. Sem lo pia, Topa cih tawh kingah lo. Topa ka hih theih zah pantah ing, ka hih theih zah hun pia ing. Nang tui hong buaksak in, vandai tui hong luangsak in, tukguah, khalguah kisam hi. Halleluiah. Hih ka tate nangma zat na hih tekte na ka mit tawh hong musak in. Tua a kawng a thei a phaw ding pen i Topa. Halleluiah. Ahi hangin pattah ding, biakinn tunpih ding, Sunday school a khat ding, sia siamahte bang lapgimna pia ding. Halleluiah. An na nekpih ziahziah ding. Amau tha dim dingin ah i tate sik nangawn a kuaitan zawh hangin ah, kuhite kuih ciak ding hi lo. Mate, hih lam ding hi zaw cinin nasep khawng na pattahsak ding ahi ve. Tua dingin ah Topa'n pawlpi mi khempeuh a thakin thupha hong pia ta hen. Khai le naungekte sawt kha le amau, bangci ding hi a, na kapkap kha thei maw? Nau dena zong nau kapkap om in ah, thu ngetsak kai ve, kisuang vet kei vo. Nute i picin nadinga Topa'n hong sinna hi maw? Sia Thang Than Bible study piakpiak laitak nau kapkap khat om in ah, khat veivei. Tua bang tak ciangah heh vet lo ding, nang na lungduaina koitan cih Topa hong sinsinna zong hi mai thei. Lam na lak ding, khat vei a neute i khem hang kap semsem thei maw? Tua hi tak ciangah hih tenga dingte zong suakta lo thei. Ei zong na suakta lo thei. Hih tenga dingte pen ko kizosa, ko zong nau neisa hong ding hi in ah, ka gen zah ding hong gen veve ding. Tua pen nang na suahtak loh khak ding lauhuai ahi ve. Tua hi tak ciangah nang deihtakin Topa min tawh na kem ding. Nang na suakta ding. Halleluiah. Khat vei khemkhem tawh a tawp thei lo om e. Tuate pawlah thu ngetsak ding maw taw. Kisuang lo ding a kiangah ten zong na en gualgual lo ding. Tua dan om le na huh theih bang om ci na huh ding. Amen. Tua pen pawlpi khat i cih tua hi mawk hi. Tunin zong nau ap ding li, Topa i thupha sim ding mah hong pia ahih manin ah, hong sim ziahziah ning in ah, hehpih takin ah nu le pate na i nau, Topa hong piak tanote pulpit siangtho tungah hehpih takin ah hong paipih un. Liadal Sian Siam, Pa Lian Suan Khai le Nu Cing Lam Lunte tung pan a i ngah. A nihna Lianang Lam Lun, Niang Lam Lun, Lam Lun, Pa Gen Khan Tung le Nu Dim Ngaih Sante tung pan ah Topa hong piak tano. A thumna ah Tang Daniel Zam Tawi Sang, Daniel Sang Sang, Pa Ngun Lawh Mang le Nu Dim Lam Vung te tung pan ah i ngah tano hi ei. A lina Lia Zo Ngaih Don, Ngaih Nu, Pa Nang Khan Lian Khai le Nu Niang Khan Lun te tung pan Topa hong piak tanote hi ei. Hehpih takin ah pulpit ah hong paipih vo le angtang takin ah hong diang ziahziah na om hia? Ka laisaih, ka laisaih, Nu San hong pai ta. Hei, Nu Lun te, Pa Khai te zong hong pai ta. Hei, i drummer mate, Pa Mang No le Nupi Makai, Nu Vung Boih te zong pai ta ei. Nasia takin ah Pasian mite khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei. Nasia takin muak ziahziah. Liadal Sian Siam zong Nu Lun in hong paipih ta. Pa Khai awpi a ngah tam thei khang in ah. Hong pai ziahziah, hong pai ziahziah. Patung off day ngah lo maw, Nu San? Aw, patung off day ngah lo, Nu San in ah na hong paipih ei. I pate off day a ngah kei leh zong, nu pen in ah hong dinpih hamtang ding. Sia Thang Ta, Sia David, Sia Mah Cing Nu le Sia Sangpi hehpih takin ah nong huh nading un ah Jesu min tawh hong cial ing ei. Khat tek hong tawisak ngiat un la maw taw. Sia Mah Cing Nu zong gim mahmah in cin, ama zong den ciang kikhop tuah mah khawng zong emergency khawng tawh zong zato lam tung thei. Amah bel mai kha ding pek hi ei sia ci cin a, ken bel nai ta in te a ci ci kai ve. Ko ta li bang a neiten pen theihna ciang khat nei se de ve maw. Nai ta ding hi, hih pen. Sia Thang Ta bang zan khat i sia sia mah teng tawh pawt dik sena va giak ai cia fellowship maw. I na tua kal a bang lo khat ahih leh hong zasak in. I mawtaw tawh hong puak ding a cia lawp lua hi na. Piang nai lo mawk na tawh. I na. Nasia takin ah khat teng tawisak un la maw taw. Pakhai, Pakhai off ding ngah lo maw taw. Ok. Sangpi nang tawisak le maw taw. Sia Sangpi tawh, Sia Thang Ta tawh, Sia David tawh, Sia Mah Cing Nu tawh khat tek amau ngapsak ding maw taw. Ina mipite in i khut zalin ah thupha pia khawm ding. Late number 127 tang thumna. En un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Topa i simkhiat a kammal innkuante ading thupha hisak ta hen. Topa hong piak ngiat hi. Tua ahih manin ah zato ah i om lai-a i zumna ahi kei a leh, siavuante in hong hap bak in ah, en lah i ta ading lungdam mahmah khat veivei maizum i thuaknate zong i nute ading a diakdiak in ah, pate ading in ah, siavuante in hong hih bakbak khawng zong amau thuk kik vet lo ding in ah i tate tungah itna i lahna hi ngiat ta hen. Amen. Ka ta it mawk ka hih tak cianga, mate, maitang singhawng bel lianga ka kikham ding mah a Topan pa dinga kei hong pia. A pa hong hisak, nu dinga kei hong muang, ta hong pia, mate. Tua ahih manin ah khat veivei mi gam mi lei ah i tate hang khawng ah i maizumna tampi tak om. Nau nei nei mai, sum la nei lo khawng ci-in ah hong kiko giapgiap thei. Tuate zong na sak luat ding hi lo. I tate adingin ah cihtakna a diakin ah hih lai munah nute pate maw taw, thatha kipia nuam hi hang. Hih tanote hangin ah i zumna zahzah, maineuna zahzah pen i tate tungah itna kham cihtaka khama i khahkhiat zawhna Topa in hisak ngiat ta hen. Na khutte hong zal un la, i vekpi in ah thupha piakna nei khawm ziahziah ni maw le. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam mahmah ung. Tuni in ah Lia Dal Sian Siam, Lia Niang Lam Lun, ahi zongin ah Tang Da Daniel Zam Tawi Sang, Lia Zo Ngaih Donte Topa gil sungah om lai in ah, Topa Pasian nong piaksa tanote khut kim khe kim, bilvak mitcim in ah, aw Topa, aw cidam ludam takin ah hong musak in. Ci-in ah ka thungetnate hong dawng in ah Topa, tuni na biakbuk siangtho sungah, na pulpit siangtho tungah hong piapa nangma mai-ah, aw Jesu mahmah zong biakinn ah a nu le a pate in paipih kik a, Samuel-te biakinn ah ki-ap kik mah bangin tuni nangmah hong piapa tungah lungdam kohna le tuni nangma zat theih dingin leitungah mihing khat a na piansakna hang tangtungsak in ah, mi pan, mi daupai, mi lawhcing, nangmah hong lungkimsak tanote a suah nadingun ah na biakbuk siangtho sungah, na pulpit siangtho tungah kong paipih uh hi. Mimal khat sim thupha hong piaksak ta in. Lia Dal Sian Siam thupha hong piaksak ta in. Lia Niang Lam Lun thupha hong piaksak in. Tang Daniel Zam Tawi Sang thupha hong piaksak in. Lia Zo Ngaih Don thupha hong piaksak ta in. Khan hoih khan manin khang in ah Topa, aw Topa, nu le pate lungdamna, kipahna, a angtanna le a bawl Pasian hong lungkimsak tanote ahi dingin ah, a neu tung ua kipanin ah Topa, a teek a vuai dong un ah Topa, nangmah angvan, nangmah tawh a tonkhawm na tate hisak ta in. Topa Pasian, pawlpi min sazian bek ahi lo, innkuan sazian sung bek ahi lo, vantung tuuno laibupi sungah, aw Jesu Khazih sisan tawh a kitansa Pasian tanu, Pasian tapate innkuan saziante sungah zong a kigelh ngiat, a om ngiat dingin ah lungdamna thu a sang thei na tate Topa hisak ngiat ta in. Nu le pate a diakdiakin ah Topa, Pa Lian Suan Khai zongin, Nu Cing Lam Lun ahi zongin, Pa Gen Khan Tung ahi zongin, Nu Dim Ngaih San ahi zongin, Pa Ngul Lawh Mang ahi zongin, Nu Dim Lam Vung ahi zongin ah, Pa Nang Khan Lian Khai, Nu Niang Khan Lunte, aw nong piaksa tano ciatciatte adingin ah, pa munah, nu munah, aw Topa, tavuan ci ngiat a na neihna bangin ah, tanote a pattah, a makaih, a it, Aw Topa, a veng, a hung, a bitsak, a daihsak na tate a suah nadingin thupha hong piaksak ta in. Na kammal Lai Siangtho tawh a pattah zo, a lamlak zo ngiat dingin ah nute pate zong kha lungsim pumpi thahatna hong piaksak ta in. Nong piaksa tanote na minthan nadingin ah na khutkuak muanhuai sungah Jesu min suangin ah kong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khutbetna pia khawm ni ei guai. Siate in ah Lai Siangtho bu khat ta hong piaksak ding. Pawlpi buppi in ah i letsong lian penpen hi ding a maw taw. Hi in ah. Media ten man na zaihsak vo leh. Khat khat in zaih phei ni maw. A hangin ah hih pen thupi mahmah. Tua sun mipite in khut beng ziahziah ni ei guai, naute, nute pate i lungdampihna hi pah ei. Congratulation, innkuan ah maithak kibehlap, pawlpi ah kibehlap. Micim mitei dingte, mihau milian dingte, Pasian misat dingte khutbetna tawh khatvei muak khawm lai ziahziah ni ei. Amen, amen, amen. Topa misat dingte, Pasian misat dingte, Pasian mi dingte hi ei. Nakpi tak lungdam mahmah, lungdam mahmah hang ei. Lungdam hang ei le, sia siamahte tawh zong lungdam. Sia siamahte na om khol un la pawl thak sanna nei suak ni maw. Ina member thakte thupha piakna, amau bel siate tawh na tukhawm siset uh hi ina, thu zaw na ngen khawm khin ahi zong ina, pulpit tung ngiat ah apna nei leng ci i lunggulhna ahih man ina, hong pai thei teng hehpih takin hong diangsuk ziahziah pah un la, ken siate hong bawlsak dah a ban takin hong simsuk ning aw. Dim Lian Cing. A min bek sim mai ning ei, tuni i hun sau kha le maw. Lian Go Man, a tapa Piang Sian Lian, Khup Lian Khai, Thang Kim Mung, Nu Ning Lam Man, sorry, Ning Lam Man a omsa hi ei. Khup Tuan Sang, Khai Lam Thang, Pa Pau Muan Thang, a zi Nu Cin Khawl Ciang, a nau Lia Gin Sian Kim, a banah Nu Niang Sen Dim, a banah Thang Lam Tuang, a zi Gin San Man, ka zi ci lian ei, na sia mahmah tua ding hi ei. Thang Lam Tuang maw, a lai-ah na ka zi ci lian ei, ciamah te form fill up na thupi lua. I siate nungah zui hi ei. Ina Pa Sing En Khup, a zi Nu Vung Sian Uap, a tanu Elizabeth Luan Ngaih Zam, Luan Ngai Zam. A banah Pa Lian Khat Kim, a zi Nu Cing Ngaih Hau, a tanu Kim Lun Zun, a tanu mah Lia Cing Suan Huai, a banah Mung Khai, a u Thang Khua Vung, a banah Pa Thang Deih Tung, a zi Nu Dal Khan Siam, a tanu Niang Deih Pak, a banah Pa Thang Lo Kim, a zi Nu Cing Deih Ning, a tanu Lia Vung Ban Kim, Vung Ban Kim, a tapa Thang Cin Mung, Pau Suan Muang, a banah Pa Vung Sian Muang, a zi Nu Zam Lun Kim, a banah Thang Zom Khai. Tua teng hi ta hi leh ka sap khak loh zenzen, form ah kimangngilh kha khawng i om zenzen le maw, kisuang lo takin hong pai un. Siate tawh zong a tukhawmsa vive na hih tak ciangin ah. Nakpi tak lungdam. 34 hiam khat hi na, manaw tuni a pawlpi ap thak ding lak amau teng hong kihel thei hi na. A hangin i form ah a omsa tawh, a om lo tawh simkhawm leng khat veve kikhial ai te maw. I ap thak lian ding pen 34 khawng hi na. Nakpi tak lungdam hang. Nasia takin a Pasian mite khutbetna tawh pahtawi khawm ni ei guai. Innkuan sungah, ZCA innkuan sungah hong welcome ung ei. Na kidawn la khatvei Pasian mite aw thupha ngah ta un ci khawm ni. Khat, nih, thum. Pasian mite aw thupha ngah ta un. Nakpi tak lungdam hang, ZCA pawlpi, pawlpi tampi takte lakah mate kote tawh innkuan khat ding nong khensat man un ah i Topa min tawh hong muak ung. Dena biakpiakna sungah na muh mah bang un ah i Topa pen i lungdam hun, i dah hun in ah i dahna, i lungdamna khempeuh pen ZCA biakinn ah phatna tawh laih hi hang. Tua ahih manin ah kote mah ah tawh bangbang bang dinmun i tuak zongin ah i Topa maipha zong khawm ding hang a, Topa'n Malaysia hong koih sungin ah i Topa na sem khawm ding hang a, hih lai mun pan Topa'n a hoihna tampi hong sak ngiat ding. Amen. Tua pen ko kong deihsakna uh hi. ZCA pawlpi in ah hong ki-ap ziau dingin ah va mang vengvang ding cih pen i deih masak, i deihsak masak hi peuhmah lo hi maw. Biakinn tuni a kipan inntek hi pah lian na hih tak ciang a, asa, bang mun bang mun a kipiak khiat theihna munah kipia pah dingin ah nang pen biakinn ah hong kimumu hi ngiat ding. Halleluiah. Tua pen pawlpi tup mahmah hi. Ki-ap phei, ka sih tak ciangin ah hong vui ding cihte pen zong a thupi lo hi lo napi in ah, thupi mahmah napi in tuate a masa pen hi peuhmah lo hi. Ya, i siapa mahmah zong a vui ding om kei leh siate aw kei hong sam un ci a kei na kizuakzuak hing. I community kei kiangah maw, a vui ding mi om leh hong sam peuhmah kei un. Ko zong vai hau hi ung. Kong pai zawh uh leh hala hoih a vuapin hong pai ding hi ung. A vui ding om lo tagialte hong sam un, ko sia li lenga om hi ung. Topa'n pawlpi mite tungtawn ah mawtaw hong pia lai hi. Han khempeuh ah i mawtawte pia a tung ding hi ci ngiat kai ve ken. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hong sam, ko pau hon theih nading om leh, ci-in ah ka gen nop in ah bang, hong kivui ding, hong vui ding om kei kha leh cih ciang tawh hong ki-ap pen tua kong deih masak masak uh hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin hih lai mun ah nong ki-ap mah bang uh a kote mah tawh kibang a, Topa khephung a nuamsa khawm ding, ta Pasian maipha zong khawm ding, nang le na innkuan sung Topa'n na khanggui hong laih ngiat ding. Halleluiah. Na tuntunna munah ZCA pawlpi in thu hong tup om bangin kha khanlawhna a piangsak innkuan mimalte hi ngiat ding. Halleluiah. Tua ding pen i pawlpi lungtup bulpi hi cih. I pawlpi bek hi lo in ah, i sia masate bek hi lo in ah, i Topa deih zong tua hi ngiat hi cih tuni-in ah kigen nuam hi hang. Hehpih takin ah, ama sia siamahte in, upa makaite in khut hong ngaksak un la maw taw. Mipite in khutte zalin ah thupha piakna nei khawm ziahziah ni leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah, nuam mahmah ung tuni. Pawlpi member thak tampi nong puak a, 34 bang nong puak man lungdam mahmah ung. Aw Topa Pasian, tuni-in ah, aw Dim Lian Cing ahi zongin ah Lian Biang Sangte a kipanin ah, Pa Pasian, tuni a nong puakna ta mimal khat sim teng lungdam mahmah ung. Aw Lian Ngo Man ahi zongin ah Piang Sian Liante a kipan, Khup Lian Khaite, Pau It Liante, Thang Kim Mungte, Nu Ning Lam Man ahi zongin ah, aw Khup Tuan Sang ahi zongin ah, Khai Lam Thang ahi zongin ah, aw Topa Pasian, Pa Pau Muan Tuang, Nu Cing Khawl Ciang, Lia Gin Sian Kim ahi zongin ah, Niang Sen Dim ahi zongin ah, Thang Lam Tuang ahi zongin ah, aw Cing San Man ahi zongin ah, Pa Sing En, Sing En Khum, Nu Vung Sian Uap, Elizabeth Luan Ngaih Zam, Pa Lian Khat Kim, aw Nu Ciang Ngaih Hau, Cing Ngaih Hau ahi zongin ah, Kim Lun Zun, Lia Cing Suan Huaite a kipan, aw Mung Khai, Thang Khan Vungte a kipanin ah, Pa Thang Deih Tung, aw Nu Dal Khan Siam, Niang Deih Pak ahi zongin ah, Pa Thang Lo Kim, Nu Cing Deih Ning, Lia Vung Ban Kim, Tang Thang Cin Mung, Tang Pau Suan Muangte, aw Pa Mu Fung Suan Mang, Nu Zam Lun Kimte ahi zongin ah, Thang Zom Khaite ahi zongin ah Topa, tuni-in ah ZCA pawlpi tawh khut kilen in ah, aw Topa, nangmah hong phat khawm, hong bia khawm in ah, hih lai munah Topa khangto khawm, nangmah itna le hehpihna sungah kisuan khawm in ah, khangto khawm, nangma min hong thangsak khawm dingin ah, amaute khensatna thupha hong piaksak inla, mimal khat sim Topa, Topa, hih lai munah a nopsakna mun uh hi ngiat henla, aw gum ngah kitel nai lote gum ngah kitel in ah, Jesu Khazih Gumpa le Topa sangin ah, vantung Tuuno laibupi sungah a min uh kigelh ngiat a, Pa Pasian, kha mitvakna, aw cidamna, ludamna, thupha a sanna pawlpi sak ngiat ta in. Amaute na piaksa talente, amaute na piaksa kha thuphate Topa, Khazih le a pumpi, a pawlpi a khan nadingin ah, lawm mahmahna tawh amau sep theih, kipiakkhiat theihna mun ciatciat ah a sem ziahziah, a kipiakhia ziahziah na tate ahih nadingin ah, amaute sungah lawm mahmahna kha, aw kipiakkhiat nopna khate hong guansak ta in. Aw, mimal khat sim nuntakna Malaysia leitang tungah sihna tawh kipelh ngiat ding thupha hong piaksak ta in. Amaute tunnopna gam thumna, amaute tunnopna a tun matan Topa, aw, mimal khat sim nuntakna hong kepbitsak ngiat inla, aw, na hoihna, na hehpihna thupha a tamzaw sem hih Malaysia leitang mahmah le ZCA pawlpi ah Topa nangman musak ngiat ta in. Biakpiak khopnate, thunget khopnate, thupi ngaihsut ngiat a, aw, thupi mite it in, aw, panpih amaute hi thei zahzah itna a khahkhia na tate hisak ta in. Nazareth Jesu na min tawh lungsim kituakin amaute thupha pia in ah, lungdam takin ah ZCA innkuan sungah ka sang uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Siate upate na kilen unla, na letsak unla, Topan thupha hong piaksak hen aw. Nakpi tak lungdam hang hi. Pasian mite khut beng a pia lai ni, mipite nakpi tak lungdam hi hang, nakpi tak lungdam hi hang. Innkuan hong behlap, maithak hong behlap, a tate hangin nakpi tak lungdam hi hang. Lungdam mahmah, lungdam mahmah. Au, ZCA pawlpi pen kim ngiat, U Ham zong Topan hong puak, U Ham pen panin ah naupang pen dong a Topan hong puak zel in ah, lungdam mahmah hi hang. Upate, siate, makaite tawh zong lungdam mahmah hang hi. I upate, i siate zong khat veivei khut beng a pia zel ni ei guai. Ei le i kipahtawi pen Topa deihna hi. Nakpi tak lungdam hi hang. Khai le. Mangngilh khawng i neih leh siate in ah, Sia David in ah hong na kha suak mah hen la maw taw. I vekpi in dingto khawm zihziah in ah tuni Pasian kammal le Topan a zat ding siapa, a zang ding Kha Siangtho a kibang in ah khut beng a kituakin muak khawm zihziah, aman khawl in hong cih mateng khawl lo ding. Beng ziahziah, beng ziahziah. Amen, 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 amen. Sia David le a zang ding Kha Siangtho muak khawm ziahziah ni ei. A tawp dong siapa nong la ding hi ei. Beng in hong khawm ziahziah lai ni ei guai. I vekpi in tu kik ni le. Tuni i muak ziahziah Kha Siangtho in i nuntakna ah, ciang dong ah hong makaih sam mah bangin hong makaih hen la, eite sungah ama nasepna lamdang a thakin hong kimusak in ah, ama hopihna awnem Topa in ah i lungtang i sungtawng dongah hong zasak ta hen. Damlote a damsa in hong ciahsak ta hen. A lungdam zo lo hong pai nam le zong a lungdam mahmah sa in Topa in i lam hong zuansak ta hen. Pumpi dam lo sa in hong pai nam le zong Topa lawn damna a ngahsa in i lam zuan ta un. A kihensa in hong pai mite suakta takin ah i lam a zuan dingin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Khut beng in ah hong khawm ziahziah lai ni guai. Halleluiah, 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 praise. Kum lang sung tawntung i Topa in hong tonpih a, kum lang i cih pen ni bangzah hia le guai? I thei kha hia? Thei kha kei hang phamawh kei. Ni bangzah thei lo ci leng kal bangzah hi tam? Thei tuan lo. A kha bel thei hang mate. Nai bangzah hi dia? Buai tektek i ve. Second bangzah hi tam? Thei peuhmah kei hang. Ahi zongin ah na theih loh hunte sung na Topa in manpha takin hong zangsak a, na nat hun a om hangin ah na cidam hun tam zaw veve a, an na nek zawh loh hun a omte ahi hangin na nekna tam zaw veve a. Halleluiah. Tua Topa khatvei khut beng in ah awng in pahtawi khawm ziahziah lai dih ni guai. Praise the Lord, amen. Mi tum ging tumte nong huh kawmkawm uh dia. Halleluiah. Tua na khut bet bangzah vei cih na thei kha hia? Thei kha peuhmah lo. Tua hileh nisim a na zat na khut pen bangzah vei vik na hi tam? Mata, thei peuhmah lo. A vakvak pawl bangzah vei in a kal cih thadah i vak zah nangawn zong kitel lo mai thei. I inn sung bekbek ah i kileh i kalsuan zah bangzah vei ahi diam? Thei kei hang. Ahi zongin ah nuamtakin na khe na zang veleh, nuamtakin na khutte na beng ziahziah veleh. Halleluiah. An bangzah vei ne a, na gawl ah bangzah vei lut a, bangzah vei na kam in hai a, na lei in bangzah vei a limna, a alna, a thuk, a khumte ciamcih na ciapteh loh hangin, tua sung mah Topa na nek ding, na dawn ding, na paukhia ding, na genkhia ding, na hawmkhia ding, na pai nading thupha hong pia pen a nungta Pasian Pasian eite belh i Topa hi. Khut bengin tua Topa pahtawina awng ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, amen. I Topa in thupha hong pia in ah, i khasum san bek hi loin, i ngahna bek hi loin khat veivei tak ciangin ah i thuphate sim kik lehang, i san, i ngah hong lut sangin a pusuak hong tamzaw in Topa in ah thupha hong piak lam kimu hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Zanin ah thungente ka lungsim sungah suak lo mahmah in ah na kizuisak hi ung. Hih tengah te na zong tawh khatvei nih vei khawng zui khawm lai unla pulak khawm dih ni. Na gei-ate ah khut na len inla, na maitai kawm inla, kei nung hong zui ziau unla. Na thupha simsim lecin Topa in hong piak lam na tel ding a, na sim kei le bel thupha ngah lo na kisa ding hi. Ngahsa lungdam kohna in ngah nai lo thupha piangsak hi. Lungdam na kohkoh leh lungkham na koh ding tawm ding hi. Lungdam na koh kei leh na lungkham koh tam ding hi. Topa in hopih ta hen. Khatvei i lungsimah a tam theih nadingin ah hong zui lai unla, na thupha simsim lecin Topa in hong piak lam na tel ding a, na sim ngei kei le bel thupha ngah lo na kisa ding hi. Khatvei lai, kei ngen kei unla, no khat le khat na ki-en sin ua, maitai takin maw. Na ki-en ngeungau in ah a kiho bangmah in, halleluiah. Ngahsa lungdam kohna in ngah nai lo thupha piangsak hi. Lungdam na kohkoh leh lungkham na koh ding tawm hi. Lungdam na koh kei leh na lungkham koh tam ding hi. Khatvei a tawp nading hong zui lai un aw. Na thupha simsim lecin Topa in hong piak lam na tel ding a, na sim ngei kei le bel thupha ngah lo na kisa ding hi. Ngahsa lungdam kohna in ngah nai lo thupha piangsak hi. Lungdam na kohkoh leh lungkham na koh ding tawm hi. Lungdam na koh kei leh na lungkham koh tam ding hi. Lawm aw, Topa in hopih ta hen, na kici khawm dih vo. Halleluiah, i lungdam kohna in khatvei Topa tungah kum lang sung tawntung tonpih Topa tungah lungdam kohna khawm ziahziah lai ni. I khutte beng, halleluiah. Hey, hey, hey. Praise the Lord, amen. I pawlpi sung mahmah ah zi nei kibehlap ei, pasal nei kibehlap ei. Halleluiah. Mel a i muh nai loh Topa in ah nau tampi hong neisak in hong suaksak a, tun 18, 20 kim bang Topa in naupai hong koih lai mawk hi. I san nai loh thupha i cihte lakah zong tua pen a lian penpen a khat a pa a, sum tawh a kilei thei lo thupha hi. Ute naute aw, tuate na lungkham nading Topa in hong piak hi lo a, lungdam na kohkoh nading a Topa in hong piak ahi hi. Halleluiah. I Pasian in hong piak mah bang aman tavuan la ding hi. Topa mah beel tintenin, Topa mah a muang tintenin Topa in thupha hong pia ta hen. Kum langcing ahih manin ah zing ciang thai ciang a ni a bei ding hi a, nipi kal ah tuni hi in ah, deng ciang a siapa hong gen mah bang lungdam ko khawm ziahziah in ah meeting lungdam kohna kinei khawm ding hi. Tua ahih manin tuni in ah lungdam kohna kong gen pak hi in ah tua i thu mapi hi a, ahi zong tuni in kong gen nop leitang tawh kisai thu hong gen nuam hing. Amen. Halleluiah. Jesu Khrist hangin ah ute naute lungdam ko zo a, a piakna khempeuhte tungah lungkim zo a, Topa mah phat a nuam a sa mahmahte pen leitang hoih mahmahte na hi mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Mate a lian 13 a neu 1 panin 9 i et tak ciangin ah leitang nam li kimu thei hi. Tua ahih manin i thulu dingin ah leitang nam li cih thulu guan in ah a gen suk khawm hi ding hi hang. Matthai a lian 13 a neu 1 panin a 9 a suah thei a leh i vekpi in sim khawm ding hang a. Mataw. Khat, nih, thum. Tua ni mahin tua inn panin Jesu paikhia a, tui le gei-ah pai-in thuhilh dingin a tu hi. Ama kimah a hong kikhawm mi tam lua ahih manin amah gunkuang tungah pai-in tu a, mihonte ahih leh tui le gei-ah a omsak hi. Amah in thugentehna a tuamtuam zangin thu tampi hilhin a gen in ah, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lolai lamdungah tu a, vasate hong lengin a ne uh hi. Pawlkhatte suang a kitawphahna leidaina mun a tu hi. Lei thuk loin lum ahih manin a khaici po pah hi. Ahi zongin ni hong sat ciangin ankungte in zung thuk kha zo lo uh ahih manin tua ankung note vulin a keu hi. Pawlkhatte lingbulsum a omna mun leilak tu a, lingbulsumte hong selin hong khang ahih manin ankungte a depgawp hi. Ahi zongin pawlkhatte leihoihna mun tu-in hong khang hi. Pawlkhatte in a zah 100, pawlkhatte in a zah 60, a dangte in a zah 30 a gah hi, ci-in a gen khit ciangin, zak nading bil a neite in hih thu na za ta un, ci-in Jesu in a thugen a khum hi. Amen. I simkhiat Topa kammal i Pasian hong hopihna ahih mah bangin na lungtang dongah hih Topa hopihna kammal hong tung ngiat ta hen. I minam sungah ahi zongin, i gam sungah ahi zongin ah, i pawlpi sungah i Pasian hehpihna hangin ah lungdamna thu za thei hang a, lungdam takin ah sangin ah nuam mahmah hi hang. Tua mah bang ute naute, lungdamna thu hi ta leh, lungdamna thu panin hong luangkhia ahi Pasian thu nungta, ama kammal in hong hilh i nuntak zia dingate kipan ahi zongin ah, Jesu Khrist hangin i ngah hamphatnate, diksaknate, mataw, mawhmainate a kipanin a leitung mahmah a dingin ah i nuntak zia ding le thupha i ngahna Jesu Khrist hong sepsaknate kinak gen mahmah in ah khaici kivawh mahmah hi. Ahi zongin ah i thungaih zahin kikhel ding ci lehang, ahih kei leh i zak zahin ah, mataw, hi in ah, hi to hanhan ding ci lehang, tuni-in ah ei teng bang peuhmah koi ciang i tung hiam cih khat bang om phial leh kilawm hi. Pasian hehpihna tawh thu kigente khawng a tuamtuam Topa mizatte a kipan ahi zongin ah, gam tuamtuam, minam tuamtuamte thugente khawng i ngaih tak ciangin ah, ei mite pen Topa in thupha hong pia in thugen zong siam ngiat i hi ve. Amen. Kam kilet kik ding hi leh a Mangpau ah a om ngiat lo thugentehna tuamtuam khawng a neite i hi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Praise the Lord. Mangte ah, Kawlte ah a thuk a mah bang, ei ah zong a thuk vanglak pen pawlkhat a kilet thei ngiat ding, a kammal a kimu lo hon khat mah na om veve ahi ve. Pasian hong lamsangin a thupha ngah hi hang. I mite zong Topa in ah i sia siamahte a kipan ei mi masate Topa in hong zatsak in ah, hi in lungdamna thu hi ta leh thu manpha tampi Pasian thu nungta tungtawn in ah khaici kivawhvawh hi. Zaza napi hangin, mataw, thei mahmah napi hangin, pawlkhatte pen lawm aw, na mawhna pen ci a gen liatna ka leh, aw, Jesu in ah singlamteh tungah ci a naupangte khat nangawn in ah singlamteh tungah ka mawhna khempeuh hong puaksak in ah, ei, kei ka mawhna teng khempeuh mai ta ci a thei zul pen nakpi takin ah kitam mahmah hi ci-in ah i muhkhiatna hi. A thu zaza napi in ah a don het lo. Mataw, thei kisa mahmah napi in ah awlmawh nawn lo ci a kipan ahi zongin ah i nuntakna ei mahmah zong na kihih kha thei hi. Tua tiarin ah leitang nam li thu gen nuam hi hang. Pasian thupha tawh nipikal tawpna pen i vai tamzel, i sep tamzel ahih manin ah, i hunte pai zetzet ahih manin, ken zong kong nawh gen leh Sia David hun ciangin nawh gen den na ci kei un la, na bilte un ah a man zo ziahziah in Topa Kha Siangtho in nasia takin nang sem ta hen. Amen. A neu lina, i Lai Siangtho a suak thei diam maw tawh, hehpihna tawh. Tua en khawm zel ni in ah. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lo lai lam dungah tu a, vasate hong leng in ah a ne uh hi ci. Khaici a kivawh tak ciangin ah pawlkhatte pen lo lai lo sungah hi lo in ah, lo lai-ah lamdungte ah tu in ci. Vasate leng in ah tuate ne hi ci. Khaici kivawh maw, kivawh lo? Khaici kivawh napi in a hiang tua khaici pen koi tengah na tu hiam cih leh, lamdungah na tu ahih manin ah vasate hong leng in ah tua khaici ne hi ci. Vasate ne ahih manin tua khaici lei sungah lutsuk a, a zungte kha a, mate, in ah hong khangcing a, gah hoih gah pha a gahkhia thei diam le? Gahkhia thei peuhmah lo ding mate. Bang hang hiam? Lamdungah tu ahih manin vasate in ah na ne ahih manin beitum mang hi. Tua mah bangin ah Pasian thu a kiza lo hi lo napi in, lungdamna, Jesu Khrist hong hotkhiatna lungdamna thupha a kigen lo hi lo napi in, pawlkhatte in a awlmawh kiuhkeuh lo om mawk ahi ve. Awlmawh ngiat lo. Za a khaici kituh ahi hanga zong thupi zong sa beek lo, zong awlmawh beek zong a dangta, tuate khawng peuhmah ka neu tunga pan ka zak hi ci-a kipan ahi zongin ah a awlmawh ngiat lo kiom thei hi. Tunin eite sungah bel tuate om dinga lamen lo ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian lunggulhin biakinn hong pai na hih man hi. Halleluiah. Leitang nam masate pen bang hiam cih leh lamdung gei-a leitangte na hi mawk hi. Tuate pen bang na ci hiam cih leh, za napi in, khaici kituh napi in a sung mahmah zong lut ngiat lo. A lei sung mahmah lut ngiat lo. Ka zak le ka bil a thal kiat cih namte ahi ve. Khaici kivawh napi in, a khaici om napi in, a leitang pen lamdunga teng ahih manin, vasate ne ahih manin, tua leitang panin khaici hoih pen hong pokhia zo ngei lo ding hi. Hih leitang nam li i gennate sungah kei bang khaici ka hiam? Sorry, bang leitang ka hiam cih pen na kisittel ding hi uh teh. Halleluiah. I nu i paten, i sia siamahten deihsak taka thu hong gen kei napi in i bil a thal kiat a, a za thei ngiat lo. A ngaihsun zonzong hi lo. Mata, a lunggulh lua kei cih nai zong hi lo, zong ngaihsun beek lo, awlmawh lo, thal kiat. A bil ngiat a lut thei lo. Tua bang i om a leh lamdunga a kia khaicite tawh i nuntakna kibang ding hi ve. Tua ciang ei i leitang pen lamdunga leitang kisuak kha ding hi. Lamdung leitang. Tunin pawlpi mite, online panin hong ente ahi zongin ah, thu um mite, lamdunga leitang ahih loh ding pen nakpi takin kideihsak hi hang. Bang hang hiam cih leh bangzah tan nang tungah khaici manpha hong kivawh zongin ah cikmah hunin po thei lo ding hi ven. Topa'n hopih ta hen. Halleluiah. Nidangin ah lamdunga leitang na hih khak leh tun leitang hoih ahi ding pen Topa deihna hi. Praise the Lord. Tua hi ciangah thu kihilhhilh kei, kisakna tua lel tua na cihcihte khawng uh na cihcih laisiah nang pen lamdung leitang na hih lam pen kiphawk ding hi teh. Tua bang ahi lo dingin ah Topa'n hopih ta hen. Luka lian 8 a neu 18na i vekpi mah in ah a lem le i simkhawm thei diam? Tua ahi ciangin thu na ngaih uh ciangin limtakin kingaihsun un. Bang hang hiam cih leh a neisa mipa tungah Pasian in pia thuah dinga, a nei lo mipa tung panin themkhat nei a, a kingaihsut nangawn kilakkhiatsak ding hi, a ci hi. Amen. Tua lamdung leitangte tung panin themkhat nei a kisak bek nangawn uh zong kilakkhiatsak lai ding hi ci zen ahi ve. A sungah a lut peuhmah, a kep ding peuhmah om lo ding. Ahi zong tunin a hun om lai ahih manin ute naute, i neihsun nangawn a kilakhia ahih loh nadingin lungdam takin ah, lunglut takin i ngaih mah bangin ah a lamdang Topa lawnna i ngah nadingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hebru Lai Siangtho Hebru a lian 2 a neu 3na ah bangci in na gen hiam cih leh, a Lai Siangtho zaw a suah theih leng na suaksak kawmkawm un la maw taw. Tua ahih manin a thupi mahmah ahi hih hotkhiatna thu don loin i om a leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi ci. Amen. Bang tawh hong pan? A thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om ding a cina, om peuhmah lo ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, thu don lo, awlmawh lo, I bil ah hotkhiatna, lungdamna thu kigen nak leh a hun om lel e. Mailam ah tua na cihcihte khawng uh zong i neu tung pan a i zak hi lel e. Sunday school khawng ah kigengen hi lel e. Ci-a na bil mahmah na lut kei a le maw, hih tengah bang na ci hiam cih leh, a thupi mahmah hotkhiatna thu a don lo ci-a Topa in hong na ngaihsun hi. Kidon lo, awlmawh lo hi ve hang, a don lo mah hi ve. Tuate ciah tua bangah a don lo mite pen bang ci ei ta? Suahtakna om thei mawk ding hiam ci, suahtakna om thei ngei lo ding hi ci mawk e, tua bang nuntakna. Hih leitang deih peuhmah kei hang mate guai. Lamdung leitang. A piangthaksate zong khat veivei takteh thu kihilh thei lo. Kideihsak lua, kihilh ahih kei leh i thupha ding kingetsak nuam lua. Thu hoih thu manpha kigen ta lehang lut ngiat lo. Tua bang dinmun i om a leh zong tunin Topa in hong khel ngiat ta hen. Halleluiah. Thudon lote tungah bang hangin ah, mataw, suahtakna om thei mawk ding? A don lo mite bangci bangin kikhel thei mawk ding? Na kikhel theih nadingin, na kilamdang theih nadingin, nuntakna thak na ngah theih nadingin na thudon mahmah hong kul ahi hi. Amen. Amen. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Nihna ah suang a kituphah leitang, a neu 5 panin ah 6na en le hangin ah bang kimu thei hiam cih leh, pawlkhatte suang a kituphahna lei, leidaina mun a tu hi. Lei thuk lo-in ah lum ahih manin a khaici po pah ci ahi ve. Lei thuk lo, a yang a suang kituphah, lum ahih manin ah a khaici pen po pah maw, po pah lo? Po pah zezen ahi ve. A zom ah 6na ah, ahi zongin ni hong sat ciangin ankungte in zung thuk kha zo lo uh ahih manin tua ankungte vulin a keu hi. Topa in hopih ta hen. Amen. Suang a kituphah leitang. Bangzah tan lungdamna thu a zak hangin ah, hih sa mahmah napi-in, thukim mahmah napi-in, aw Topa nong it ka hihna bangbang ci-a pawlkhatte in ah i genpih laitaka a seihuansa mahmah om ahi ve. A yang thudang khatpeuh kigen leh a tua sangah tua teng tawh na buai zawzel e. Mai-ah kimukhawm ni in ah, Topa hong itna thu kikum dih ni, Pasian thu kikum khawm dih ni, lawmthu ngen khawm dih ni, biakinn va pai dih, hi tak mai mate hoih lua pai ding e, a laisa ka lawp dan ci kei. Ahi hang a hua lamah vai dang khat om maw ci leh zong tua tengah na lawp zawzel e. Kigen pah aw bang ci kei pah napi-in, ahi hang sau lut mahmah lo ahih tak cianga, mataw, nisa in ah na keu tum ziau lel ahi ve. Tua bang zong pawlkhat kiom thei hi. Pawlkhat bel a bil a thal kiat, pawlkhat bel gen in aw, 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 ci kei zezen. A sungah thuk lut ngiat lo. Topa in hopih ta hen. Halleluiah. A lu bang su ngaungau kei. Mataw, lu su cih tak ciangin ah nungkal a siapan kei hong gen pen phawk kei un la. Maikal ah biakinn pai ni aw. Kikhop om mate, i hun ngah sunsun thunget pai ni aw. Hih mah ei ka lunggulh zaw sawt lua. A lawmten tua i hun ngah sunsun hua lam vak ni aw ci leh, aw le pai ni ei na ci pah e. Khaici manpha hoih tak a kituh nuam zonga a leitang pen suang kituphah ahih tak cianga pokhia thei mahmah lo. Hoih taka zung thuk kha thei mahmah lo. Hei! Tua bang i om kha hiam? Na om kha ka leh Topa hong hopihna ahi hi. Amen. Amen. Lai Siangtho sim ni maw? A lai sai lawp lua. A ding ciang bang ci phone en kha tu laitak bang ahih leh. Mate. Ei ding ciang ci lel ni ei. A tua puai pen hoih lua mahmah in ah. Topa in hopih ngiat ta hen. Ka game puai khat hong man phot mai ding in ah. A kipan ahi zongin ah. Hih nik le puan teng khat vei vel phot mahmah dih ni in. Hih live kikhah pen a thu kigen teng tuatua a kicih teng uh a za nuam lua mahmah ahih tak cianga ci-a kipan thu dang i buai theih ding tampi in ah suang kituphah bangin ah eite hong depgawp thei hi. Zung thuk kha zo lo. Ni hong sat tak ciangin vul pah lel e, keu pah lel e. I leitang suang kituphah leitang khawng ahi kha diam? Thukim lua pah zezen a tungin. Aw bang ci pah zezen. Hih tengah zong suang kituphah pen a lei na lum ahih manin ah na po pah zezen. Ahi hang na khangcing zo lo, na nungta zo lo, na zung thuk kha zo lo. Ute naute, buaipih ding leitung a tam mah ei. Ahi zongin Pasian kammal sangin na buaipih zawk hong tam ni ni a, na pumpi, na kha, na lungsim pen hong keu semsem ding ahi ve. Topa in hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Na kha hong keu ding, na lungsim ah lungdamna hong om nawn lo ding. Tuate pen bangci? Suang kitawphah. Mah tawh hong dep ding, hong delhcip ding. Na tam lua mahmah, i buai tam lua mahmah. Lawm aw, nang na hih khak leh tuni in Topa in hong khel ta hen na kici dih vo na giate kiangah. Halleluiah. Tua bang mite pen khatvei tak ciang amau le amau nangawn guk ngah banga na kinei thei uh hi. Ahi mahmah dan a mah tawh. Bang hiam cih leh a lawp tak ciang la lawp vat zel cih khawng hi mawk ahih tak cianga mi lakah zong nang a piangthak hi kei teh cih ding nangawn ut nawn lo. Nakpi takin ah dahhuai mahmah ding hi. Khatvei i pawlpi sungah tun bel om nawn kei in ah, ei pawlpi sung panin ah Topa thupha tawh hong kikhel in hong piangthak ahi ve. Kei tui kiphum nuam ing ci. Tua leh nang bangzah vei kiphum khin na hiam ci a kidot tak ciangin ah, nih vei bel kiphum khin ing ci. Bang hangin kiphum na hiam ci. A khatveina pen ka u in ah ordination ngah, Pasian nasem hi mawk ahih cianga, ka u in ordination ngah ahih ciang tua a ngah ni-a tui phum ding ci-in kei zong ngah na zon ahih cianga tui kiphum ing ci. Aw hi maw ci. Thumanna tawh thu bang a mang hi zen, hi bilbel ahi ve maw. Nihna e leh ci. Korea te gospel hong pai in ah tui kiphum nuamte ci, a mel hoih sa lua in kiphum kha ci. A khatna pen thu mang sawlzawhna tawh tui kiphum. A nihna pen a Korea te a tui phum dingte hoih sa lua in ci a tui kiphum. A thumna bel Jesu an pa Topa in sang taktak ahih tak ciangah a kiphum hi in ah, Topa sim pen tua bek hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hei! Tua mah bangah maw, pawlpi sung khawngah khatvei takteh tuate pen a lawp lo zong hi lo, lawp val, lawp zal, om zalzal. En zong ahi ding mahmah kisa thei e. Ei le ei kitel pen ding ahih manin Topa in hopih hen aw. Halleluiah. Amen. Na sungtawng a pianthakna taktak om lo a, na sungtawng taktak ahi khaici a lut ahi kei a leh, aw, kei pen a lawp zal bek, a lungdam zal bek, ka sungtawng a lungmuanna taktak om kei mawk ve cih pen i kitel ding nakpi takin a kideihsak hi hang ci-in ah thunihna ah gen nuam hi hang. Matthai a lian 24 a neu 51na ah, a Topa in nakpi takin gim pia in, mihoih a kineihkhemte gim thuak ding teng thuaksak ding a, amah kapin a hagawi ding hi ci. I kineihkhem hangin a Topa mai-ah a kineihkhem zo ding om lo ahih manin ah ute naute, kineihkhem peuhmah kei ni. Amen. Galatia lian 6 a neu 7na ah, Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam ciat khaici mah ngah kik ding hi ci ngiat e. Kineihkhemna tawh nuntak tawntungna kingah peuhmah lo hi. Kineihkhemna tawh hing zo lo ding hi teh. Kineihkhemna tawh zung thuk kha zo lo ding hi teh. Vul pah lel ding hi teh. Keu pah lel ding hi teh. Lungdamna taktak na sungah om lo ahih manin maw. Tua ahih manin ute naute, na leitang pen suang a kitawphah, a khangcing thei lo, popah zezen a yang, zungthuk a kha zo lo, nuntakna taktak tawh a kizom lo i hih khak ding tuni-in ah thunihna kideihsak hi hang ci-in ah kigen nuam hang. Thuthumna, linglak leitang a neu 7na simkhawm dih ni. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Ai, tua pen hi kei, sorry. Ok, i vekpi in ah, pawlkhatte lingbul sum a omna mun leilak tu a, lingbul sumte hong selin hong khang ahih manin ankungte a depgawp hi. Hihte zong a lungsim tawngnung taktakah, a tawngnung taktakah a khaici tu lo ahih manin ah, lingbul sum teng in ah awhin a khuak, mihing bang hi lehang in ah i khuak in thei mahmah, khatvei tak ciang deihsak mahmah, itna veina tak tawh gente sangah a lot ngah zaw bang tam thei hi ve. Ahi mah ding. Pawlkhat pen kem sagih gih vei bang kah mawk ahih ciangah mate. Tu laitakah a siapa sangah lungdamna thu gen ding hi leh a man thei zaw, siam zaw kei mai. I siam zalzalna pen ling lakah khaici kituh bang hi ve. Khangkhia thei lo. Bang hang? Tua a ling teng hong khan tak cianga lingbul sum laka a om, lei laka a tu kha hi mawk ahih manin ah, tuate hong selh in ah hong khan tak ciang ankhum pen dek gawp, a nuntak theih nading om lo hi mawk ahi ve. Khat veivei takte i theihna khawng tawh vangam kitung ding kisa, i theihna khawng tawh ute naute Pasian mai mu ding khawng kisa thei hi hang ei. Tuate in maw, khat veivei i nuntakna ah Pasian khephung tun ding sangin hong tun loh zong khawng om thei mawk ahi ve. Bang hang? Khatpeuh in thu gen le ka theihsa hi, aw ka tua hi, tua hi, tua hi ci a genpih kuppih thei a om lo. Thei lo kei mai. Ei zong i om kha hi a. Siate khatpeuh in hih tengah thu hong gen ding hileh, a pat lian Lai Siangtho a gen, thu a gen lian le bang, tua teng, tua teng hong gen phei ding hi. Mata. Dengah i gen mah bangin ah lungdamna thu kigenpih ding, mawhna thu a kigenpih leh, aw tua teng hong kai phei, tua cin ci ei, mimawh hong suaksak in ci ei, dawitang suaksak in ci ei. Pawlkhat bang a thei lua hi kei mawk ahi ve. Siaten tuni zing ciang dongah dawi, dawi, dawitang ci mai ding. A diakah gupna thu, mawhna thu khawng i gen tak ciangah na lot ngah kei mai. I lot ngah kei, i theih keina tawh zong ute naute nuntakna a kingah tuan hi nai kei. Tua leitang zong a hoih hi tuan nai kei. Topa nong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Khatvei takteh lungdamna thu bek tham lo i nisim nuntak nadinga hong kideihsak mahmah thu hong kilte nangawn ah zong Pasian thu zaza napi hangin, mataw, ei pawl bang hileh ni kal khat in a bangza vei kikhawm hi a le guai. I kikhop za i thei hia? Biakinn lian ah i kikhop za bangza vei a le? Li vei. I cell group te le bangza vei? Nga vei. Sani ni thunget siapa ban deng a hong gen mataw, Silen Bawi thugen na zak nop le ci mah banga i sermon te sa sau zaw thei ahi ve. Hih tengah te sanga maw, tuate bang tawh le bangza vei hi lai. Khathak thungette tawh le bangza vei hi lai. Ka laisai. Khaicing kitu ziahziah. Ling laka, lingbul sum a po zihziah na leitang khawng na hih leh thei kei ding, thei kei ding. Na theihna zong a hoih lo hi lo. Na theihna ciang bek tawh na nuntak a le maw ute naute, a phun khawng a ni tum ding na hi ve. Nang sungah nungta thei lo ding. Amen. Tua bangten hinna taktak ngah thei lo ahi ve. A thei bek i hih loh ding. A lina ah, a neu 8na en khawm ni nah. Ahi zongin pawlkhatte leihoihna mun tu-in hong khang hi. Pawlkhatte in a zah 100, pawlkhatte in a zah 60, a dangte in a zah 30 a gah hi, ci-in ah a gen khit ciangin zom suk vua le. Zak nading bil a neite in hih thu za ta un, ci-in Jesu in a thugen a khum hi. Amen. Leitang hoih a tawpna ah i Topa Jesu in ah gentehna tawh hong khum hi. Hih leitang hoih a gen tak ciangin ah bangci na gen hiam cih leh, tua leitang hoih ah khaici a kivawh tak ciangin, a leitang hoih ahih manin a thupi mahmah bang om hiam cih leh, tua leitang hoih ahih manin a khaici leitang sungah a lut bek tham lo, a kituh bek tham lo in ah hong pokhia in ah hong gahkhia hi, ci. A gahna a gennate ah zong pawlkhatte pen bangzah a gah ci ei ta? A zah 60, a dang pawlkhatte pen a zah 30, pawlkhatte pen a zah 100 a gahpha omin, tua ciangin ah tua a gahpha mahmah khit tak ciangin a zah 60 a gahpha mahmah, mataw, a gahpha mah khat omin, tua ciang a zah 30 gahpha het lo napi-in a hong gah teitei. Tua pen thu um mite i nuntak nading na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Leitang hoih i cih pen, tua hong gen nuam lua, a maiteng gen ka hi ve. Leitang hoih i cih pen a tawm gah om mah, a tam gah om mah, khat bek a gah phial leh zong, tua leitang hoih panin a kimukhia i Topa Jesu in a gen mah bangin a bangci, a gah kikim lo napi, a tawm gah om napi, a laihawl om napi, mataw, a tampi a gah om mah napi in ah a kibang penin gah nei ciat uh ahi ve. Amen. Halleluiah. I pianthak takpi a, Jesu tawh a kizom takpite na maw, i nuntakna ah teci ding kimu lo cih bang om ngei lo ahi ve. Praise the Lord. Teci i gen tak ciangin ute naute, a leitung vai bekin ngaihsun lo ding hang a, bangmah Upna kilamdang hiam ci, tulai-a pawlkhatte pen Jesu an pa Topa na sang hiam ci, sang mah, um mah veng aw ci leng, a lungdamna thu gensak ding hi leng in ah, a gen ding nangawn a sungah om lo pawlkhat om thei hi ve. A piangthak taktakte in gensiam le gensiam loh zong hi lo in ah, gen ding nei teitei uh hi ve aw. Amen. Om teitei ahi aw. Kei bang gen nuam in ah, la kineu lai sim ahih tak cianga gen thei lo ka hih ciang langsan hong ci ziau e. Hihte khat bang lungdam luai cianga, nidang in ah kei pen dawimangpa ta ka hi a, tun Satan ta ka hi, halleluiah ci kha zeze nai. Gensiam lo, a gen dan nangawn man lo, ahi hang a sungah lungdamna pen kimu teitei ahi ve. Leitang hoih na hih leh maw, hih leitungah na gilkialna, na dangtakna, na haksatna a tuamtuam, a piangthaksate zong mah tawh, leitung nate in hong vuk keh phial leh zong, na lungdam nading Topa sung pan mu teitei ding na hi ve. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Tuni biakinn nong pai pen leitang hoih, Jesu Khrist sangah leitang hoih eite pen na ciah takte, aw worship sungah tua mahmah in kei hong lawng, aw thungetna sungah, Pa Mang in hong makaihna sungah, Sia Nang Tan Bible study sungah, i teci ding om teitei ve aw, khat teitei pen. Tua hong gen nuam lua hi zen ing e. Nek ding na neih loh laitak nangawn in zong, aw Topa nangmah hoih lua zezen mate ci-a hong ci zosak teitei pen hih sungtawng pana gah hi ahi ve aw. Tua ciang leitang hoihna ah a kia cih pen maw, ute naute, lungdamna thu khawng i bil a thalkiat awlmawh lo, hih sa in ah a keu tum mangte ciang hi peuhmah lo ahi ve. Lungsim tawngah khaici hoih taka kituh thei. Lungdamna thu i gen takte tua a sungtawng lungtangah khaici kiveh aw, a lungdam takin ah Topa nong itna ci a sang a um theite. Mah tawh, tua leitang tung panin ah hong gahkhia pen kibang kei mah hi. Pawlkhatte tampi i et tak ciang i et theih ding tam lua mahmah, i etteh ding tam lua mahmah. A khial nading zong phial leng a kimu lo zah dong phial a, a hoih om mah. Tuate tawh kitehkak ding zong hi tuan kei, ute naute. Tunin kong phawksak nop in bang hiam cihleh, leitang hoih takpi i hih a leh i sung panin a tawm a tam ahih hangin gah teitei ding hi teh. Amen. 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 Tua ahih manin leitang hoih tungah a tu khaici pen a kituh bangbang po ziahziah hi. Bangzah tan a khaici hoih ta phial leh a leitang hoih kei mawk leh bangci tuh thei mawk ding? Inn lamah khai i tuh nop tak ciangin mang kitom ham kihal ahi na. Lote kikho masa, a kiak teng kilakhia masa, a lik teng kilakhia masa. Bang hang? Khaici tuh in, i khaici tuh i an note hoih taka hong po theih nading, hong khangcin theih nading ahi ve. Tua mah bangin ah tunin leitang hoih i cih pen a lungsim takpi tawh Topa thu a ngai a, lunggulh taka tua Topa a muakte hi ve aw. Amen. Tunin leitang hoih kong gen nop pen amah gamtat pha lua mahmah, amah hoih lua mahmahte hi lo a, hih lungtang takpi tawh mawh leh zong Topa nang hi ve aw, kong kisap takpi ci-a a lungsim takpi, a lungsim tawng panin Jesu a sam ngeungaute leitang hoih hi ve aw. Hei! Hei! Tua bangte sung pana khaici a kituh pen pokhia hi ei. Topa in hopih ta hen. Topa in nang tungah thakin hih thu hong pulak ngiat hen o. Halleluiah. Leitang hoih ka cih pen maw, tunin Lai Siangtho in hong gen a, kong gen sawn pen maw, nang gamtat pha lua, hoih lua, siangtho lua, dik lua kei in ah, tua ciangah leitang hoih ci-a hong kigen hi lo. Leitang hoih i cih pen i khaici tuh pen lungdam takin a sang a, hong kigen Pasian thu nungta hih lungtang panin ah lungdam takin a sang a, a lungsim khempeuh tawh Topa a zongte hi ve aw. Topa a belte hi ve aw. Zunampi na hih leh zong hih a tawng panin Topa na sam in, leitang hoih hong hi ding a, tua sung panin ah a gah kimu khia teitei ding hi. Praise the Lord. Ei pen ei le ei a leitang hoih i gahkhiat ding, mah tawh, i gahkhiat ding pen kizong masa den kei ahi ve. Na gah theih nadingin na leitang mahmah kisam ahi hi. Amen. Hih leitang kisam. Thu manpha tampi hong kigen, hong kivawh ziahziah mai. A hun nunung in ah Pasian in a mite zang hi. Khaici vawh ding zong Topa in hong puak zel hi. Innsung mahmah hong kideihsak in khaici zong kivawh zel kha ding hi. I nuntakna ah Khaici po thei mahmah lo a, hih sake napi in a keu tum pahpah a, ahih kei leh a thal kiat a, a po thei khaici hong kituh thei lo nam i hih a leh tunin kiphawk ding hi hang. Maw, kiphawk ding hi hang. Ute naute, hih leitang li i gennate sungah nang koi leitang na hi tam? Mataw, koi leitang pen na hi tam, na dinmun pen? Leitang hoih Topa Jesu in a tawpna, a thukhupna in a gen leitang hoih i hih ding pen i kideihsak ahi hi. Khatvei tak ciangin, aw, hua i speaker pa, hua tengah pen, hua, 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 ci-a i ten hun zong om thei hi. Na leitang hong hoihna ka leh hong kituh bangbang pen a po hi ve aw. Hei! Hei! Khat veivei tak te maw keu phang lak lehang, koi awng dih ni ei ci-a i lungdam nading kigen gen ta leh kilungdam zo mahmah lo. Hih siapa, hih sianu zong nin huai lo mahmah. A bang hi peuhmah hiam? A gen nopten gen a la mansuk mengmeng lehang hi lo hiam? I cih hun khawng zong om thei ahi ve. Na leitang a tel dingin Topa in hopih ngiat hen aw. Topa in hong phawksak ngiat ta hen aw. Na leitang bang leitang na hiam? Mataw, na leitang bang leitang na hiam cin khat le khat na kimaitai unla na kipulak sin ua le na kidong dih vok guai. Nang leitang pen bang leitang? Ka hun la en kawmkawm, ka gen nop la phul ke mataw. Na leitang bang leitang ahi tam? Maw. Ute naute, i leitang, a keucip leitang, lingbulsum leitang, suang kiphah leitang, lamdung leitang i hih leh zong, tunin Topa mai-ah i lungsim tawng panin kiko lehang leitang hoih hong hi ding a, halleluiah. Tua sung panin gah hoih gah pha hong gahkhia ding hi cih pen message i kipiak nop ahi hi. Na leitang suang kiphah leitang hi kha hiam? Na giate tawmkhat a khut na len inla, i hun hong bei toto ta ahih manin ah, na gen in, lawm aw, na leitang bang leitang hiam? Lamdung leitang ahi kha hiam? Suang kiphah leitang ahi kha hiam? Lingbulsum a zamna leitang ahi kha hiam? Leihoih leitang ahi kha hiam? Tuni nang mahmah kisittel in ci-in ah na kiho ding hi ute. Halleluiah. Ei mahmah kisit ni ute naute. I hun zong hong cingto ahih manin na lungngai ding hi teh. Na leitang pen bang leitang ahi tam? I leitang pen bang leitang ahi tam? Mi hong gen a tuamtuamte zong om kha mah inteh. Ahi zongin nang le nang na kingaihsun in. Hih leitang nam li thu i gennate sungah nang bang leitang na hi hiam? A awlmawh lo. Vai tuamtuam paulopin a nei den. Nawngkai a sa lel ahi zongin Pasian thu thupi sa le deihhuai sa mahmah napi cin, thudang hong tun tak ciangin a dangte tawh a buai zawzel leitang na hi kha hiam? Tuni-in hinna nuntakna i Topa tawh i kizop theih nadingin aman a nuntakna hong pia khin ta a, i mawhna i khialhna khempeuh i kipuah theih nadingin, midik i suah theih nadingin amah mawhna i kisuaksak khin a, na lungtang in, aw Honpa, nangmah hong kisam ka hi. Topa aw, nang lo in ah kei nungta zo lo ding hi ing a, nang lo in ah ken dikna ngah zo lo hi ing a, nang kong kisap pen hi ci-in na lungtang panin na muak theih ni ni pen nang leitang hoih na hi ta hi. Halleluiah. I siatna khempeuh, i hoih lohna khempeuh hong puahpha thei zong i Topa hi. Kum 5 kitel khinin piangthak khin, ei sungah khamuang mahmah in ah i om khitna nangawn ah zong leitung nate in hong zo thei in, i zak thu i muh thute in hong depcip thei in ah, lingbulsum a omna leitang zong i suah hun om thei hi. Ahi zongin tunin ute naute, i Topa in hong puahpha thei hi. I lungtang panin Topa sam a, hih i lungsim khempeuh tawh Topa i zuat a leh, lingbulsum leitang, suang kiphah leitang, lamdung leitang, Topa in leitang hoih suaksak ding hi. Halleluiah. Topa na lungtang sungah thu hong gen ta hen. Hong puak pha kik in Topa, ka nunna nang a hi tau den e. Amen. Mihing lui nusia nuntak ka neih theihna, Topa hong puahpha kik in aw. Hong puahpha kik in Topa. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna nang a hi tau den e. Mihing lui nusia nuntak ka neih theihna, Topa hong puahpha kik in aw. Ka nunna in Topa ngai in a dangtak a, ka nunna in Topa ngai in a dangtak a. Sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bang, luitui luang sialsial a lunggulh bang, damna Pasian deih in ka kha dangtak a. Pasian deih in i lungtang panin, i sungtawng panin tua Topa hong guak dih hi hang. Dangtak a. Na kha dam lohna, na lungsim, na pumpi dam lohna Topa in hong lawngdam ding hi. Amen. Hong puahpha kik in. Hong puahpha kik in Topa, ka nunna nang a hi tau den e. Mihing lui nusia, mihing lui nusia nuntak ka neih theihna, nuntak ka neih theihna, Topa hong puahpha kik in aw. Nang ding ka nuntakna, nang ding ka nuntakna, hunte zang mah leng zong, hoihna ka neih loh Topa na sem ding. Ka nuntak zia panin, ka nuntak zia panin, zui ding a om kei zong, a om kei zong, oh, nong itna thei ciangin kong zuan hi. Hong puahpha kik in Topa. I lungsim tawng panin, i lungsim khempeuh Kote ka leitang uh hoih lo in ah, khaici hong kivawh in, khaici manpha, khaici hoih bangzahta in hong kivawh hangin, zungthuk kha in, a nungta in, hing in, a khang thei lo ka hih khak uh leh zong, na kammal sungah ka muhna uh ka om mah bangin ah, suang kitawphah leitang, lamdunga leitang, lingbul sum leitang a omnate ka hih khak uh leh zong, tuni-in Topa, hih ka nuntakna uh panin ka lungsim khempeuhte uh sungkhia in nangma mainuai-ah kong ki-ap uh hi. Amen. Pa aw, nangmah lawn ding a kisamte khatvei hong lawng pha in la. Amen. Hallelujah. Nangmah in hih nuntakna a thakin a hong luah ngiat in la. A neu pen pan a lian pen dong tungah Topa, khaici a kivawh tak ciangin manpha takin ah Topa hong pokhiat, hong gahkhiat theih nadingin, kote leitang sia ka hih uh leh zong tuni-in a sia khempeuh a puah Topa nangmah in hong puahsak ngiat ta in. Leitang sia khempeuh nangmah in hong puahsak ngiat ta in. Hih lungtang panin nangmah kong sam uh hi. Nangmah kong muak uh hi Topa. Tuni-in nang loin kote dik thei lo, nang loin kote hing zo lo, nungta zo lo, kote gahkhia thei lo ka hih manun nangmah kong sam uh hi Topa. Hih lungtang panin nangmah kong muak uh hi Topa. Hih nuntaknate pan nangmah kong muak uh hi Topa. Halleluiah. Rama ki shia ra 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 ra. Oh. Pa aw, nangma tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Hunte pat pan a laizang a tawp ding buaina nawngkaina om lo in ah, nangmah in ah Topa hong kipulak tawntung kote laizangah na kammal kigenna, kipulakna, na minphatnate, thungetkhopnate, oh, nangmah nong piak thuphate simkhopnate sungah ahi zongin hong kipholak khin zo in, hong kipulak khin zo ta na hih manin hehpihna phatin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Kote sungah khaici manpha hong kivawh mah bangin ah Topa, kote leitang hoih uh hi in ah, gah hoih gah pha hong gahkhiasak ngiat ta in. Amen. Mite in limsak ngiat ta uh hen. Amen. Mite in muhnopsak ngiat ta uh hen. Amen. Nangmah kimuhna hong hisak ta in Topa. Amen. Oh, ko le ko in a hoih tom zote hi peuhmah lo ka hih manun nangmah mah in hong puah inla, hong zun inla, nangma vangliatna le itna hehpihna khut in kote hong huai ta in. Amen. Tu sun nuam takin ah nong zawhpih mah bangin nitak ciangin biakpiaknate ah Kha Siangtho in ah Topa, na zia na tong mah nong makaih inla, a lamdang nangma nasepna a thakin ah hong musak ngiat ta in. Amen. Nong zawhpihsa hun khempeuh kote laizang nong sepna lamdang, aw, kote tungah Topa nong vakna an tuite hangin ah lungdamna kong hehpihna phatin ka Honpa ka Topa Jesu khat bek min suangin lungdamna kong thu ngenin hong ki-ap khawm ung, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen.